perede toimetulekut parandavad sammud kõige olulisemana kindlasti juba tehtud otsus ja ka seaduse jõus olnud otsus oluliselt tõsta lastetoetusi ja sealhulgas lastetoetuste vajaduspõhist osa. Meenutuseks siis, et toetused tõusevad enam kui kahekordseks selliselt 19 eurolt 45 euroni esimese ja teise lapse puhul ja kolmanda lapse puhul 100 euroni ja nendel lastel, kes elavad peredes, kelle toimetulek vajab rohkem riigipoolset tuge, siis on ka esimesel ja teisel lapsel tagatud 90 eurot toetust. Aga laste ja perede toimetulekut parandavaks sammuks on minu mõelest võib-olla teenimatult vähe avaliku tähelepanu saanud lastekaitse seadus, mis ei ole pelgalt vaid ühe seaduse muutmine, mis on täiesti uue põhimõttelise kaasaeks lastekaitsesüsteemi loomine Eestis. Mulle väga meeldib, et Sotsiaalministeerium hoiab ambitsiooni, et Eestis oleks kõige kaasaeksem, kõige lapsesõbralikum lastekaitseseadus ja lastekaitseseaduse kaudu siis kogu lastekaitsesüsteem. See on väga kõrgelt seatud eesmärk ja ma usun, et see on väga õigesti kõrgele seatud latt. Ja me oleme juba teinud ka otsuse. Tõsi, see otsus tuli meil üsna raskelt, kuna sellele otsusele tehti 1000 muudatusettepanekut mäletatavasti. Me oleme teinud otsuse suurendada pensionite täiendavat tulumaksu vabastust, mis tähendab siis seda, et kui järgmisel aastal hinnanguliselt paarikümne euro võrra pensionid kasvavad, praegune eeldus on, et pisut enam kui paarikümne euro võrra, aga täpselt prognoosid me saame augustis, et siis igal juhul see keskmine pension saab olema järgmisel aastal tulumaksu vaba. Tavaliselt on need otsused tehtud riigieelarve menetlemise käigus sügisel, aga me tegime selle otsuse juba nüüd ära ja nagu te hästi mäletate, siis me olime sunnitud selle otsuse siduma valitsuse usaldusküsimusega, sest muidu oleks seda otsust ööd ja päevad mitu nädalat parlamendis menetletud, aga ma usun, et Eesti eakatele on see kindlasti oluline sõnum, et ka järgmisest aastast on pensionid Eestis jätkuvalt vähemasti keskmise pensioni ulatuses maksuvabad. Ja meie valitsuse väga ambitsioonikas eesmärk, mis kindlasti ei lõppenud sellega, et me valitsust oleme selle parlamendile üle andnud, on töövõime reform. Siin on parlamendis väga tõsised arutelud käimas ja mul on hea meel, et ka parlament sarnaselt valitsusega kavatseb suvi läbi väga aktiivselt erinevate teemadega tööd teha. Töövõime reform kindlasti on üks neid teemasid, millega on vaja väga palju tööd teha ja mul on hea meel, et ministrid Kütt ja Kruuse seda tandemina peavad ja kindlasti me jõuame arutelude käigus veelgi parema lahenduseni kui see, mis me siit valitsusest oleme parlamendi poole teele saatnud.